Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas marihita saluhutna. Adorong sa tapok ka par minggota di manogoton. Tapas ada marohata, martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin.
Mari dihita sian buku de nomor 30 ayat sada saat rodi tolu. Behama pajalok. Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Idama, hatop doa uro, tiop mana di honwaing, asa unang adong nama buat tu palmi. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, nama dok mauleate do hami tuho, ala di pabotohon ho tu hami mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalaho salpu sogot langit do tano, alai nahot do anggohatam rodi saleleng-lelengna. Akup ni ikon patar do sogot saluhut jolma di joloni habangsa paruhuman mi. Saya asi maroham di hami, pahot marohanami marhapor siaon di hatam, mar hite-hite todi parbadia. Padungo mahami, jala paringgas hami martangiang, asa marlasi roha hami, paimai mahonho, jala asa dapot hami hangoluan na sora suda. Amin. Namo
Tatangihon ma patik ni debata di minggu Advent paduahon sadarion, ima patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jehovah di Batam nina di Batata, dan jadi marakopau bainonmu di Batam. Patik paduahon, dan jadi ganaonmu, jaradang jadi semua nonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodina di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe sisobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dan jadi dohonon guani di bata, ianggo soture dalanna, ai hona uhumna do sogut akan namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina ono marima ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah de Batam doi. Dan jadi ho mangula angko dinasadari, manang anakmu pe, manang boru, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namang hebati hutam. Ai dina onomari do ditoppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di bahini do bain na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapommu do natorasmu asa martuaho jala leling mangulu di tanau nanilehon ni Jehovah de Batam diho. Patik paunopon unako mamunu. Patik papituhon unako mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olo maka tidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi hal yang aniroham bagas ni donganmu, dang jadi hal yang aniroham dongan saripeni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasani donganmu. Beha padok ni debata taringot tupati nasapului, odo. Audo Jehovah de Batam nina de batata, pargogo naso haturosan, jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasogoroha diau, alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Ima sahatna atong rap magidogogo mahitasian Tuhan de bata lau mau lahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan de bata saya pargugo imahami mau lahon naho bartu patik mi. Amin. Go
Atau poti madosa tanah godangi tua dopan ni Tuhata. Ale Tuhan debata pargugona sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatani pardosa. Mulak manian parjahati tumadikko dalanna asa mangolu ibana. Ido dipangidoroham. Alani ido umbahen hupangidohami. Saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai be Tuhami. Saya sesa sudah dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargugoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Abegema hata baga-baga taringot Tuha sesani dosa. Mucat pe aka dolok jalah mutal pe aka robean alai anggo parasi ni rohaku naso tu pamucat sianho jala pada ni hadamioku naso tu pahumordit ninna Jehoba siasiho hasangapon ma di dibata na di gijang. Amin. Tani debata turpuk epistel di minggu Advent paduahon sadarion, imana nienet sian pesalmen 24 ayat sada satro di 10, margati sorin mahita majahasa, rapita majahanon di ayat 10-hon. Ende sian si David. Gok di Jehoba do tanah on rodi isina, portibion dohot pangisina. Aibana do paujakosa di atas ni aka laut, jala di pahot di atas ni aka batang aek. Ise do na jadi nakok tudolok ni Jehoba, jala ise do nahum jong-jong sogut di hajong-jongan ni habadiaon nai. Halang partangan na lidang dohot na yasroha, paroha naso pahiton naso hasea, jala naso olo margana lau mangaci. Ima halak namaruli pasu-pasu sian Jehoba, dohot hati goran sian debatani hatuaon nai. Ima sudut ni aka na uso-uso di bana, aka na mangululu ibohim, ale debatani si Jakob sela. Patugi jang ma tohang muna hamu ale aka harbangan, patugi jang ma hamu ale aka pitu sian narobi, asa bongot raja ni hamuliaon. Ise ulaning raja ni hamuliaoni, ima Jehoba, nagogo jala ulu balang, Jehoba ulu balang di hamusuon. Patugijang ma tohang muna, hamu ale aka harbangan, jala patugijang ma hamu ale aka pitu siya narobi, asa bongot raja ni hamuliaoni.
Ise ulani ulani ibana hamulia. raja di hamuliaoni ima Jehovah Sebaot ima do raja ni hamuliaoni Selah. Ima sahatna martua ma akan atau mangion hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Taha tidakon maha porsiautai, so nahina tidakon inongata saha porsiaun disadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di dibata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak indi bata Jehovah na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siatodi parbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tuat tubanua toru dong ditanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni di bata Jehovah amanai parguguna suatu dosani. Isima ibana pai mamulak soko tu anoon. Manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsia ditodi parbadia. Jala adong sada huria nabadia. Huria hatopani halak Kristen akka nabadia. Dohot dihasesani dosa. Dohot dihatain namadok. Mulak mangolu dosogok dan halak nama. Dohot dihangaluan na sora sudah. Amin. Tikting di Huriatta HKBP Rawamangun Minggu 4 Desember 2022. Pandidian Nabadia. Minggu Sadarion 4 Desember 2022 di permingguan pukul 10 patu paundo Pandidian Nabadia Tudak Danak. Torop
ni dakdanak na manjalo panidian na badia 8 halak, 7 bawa, sada berua. Pangarupion tu korban gempa Cianjur. Senin 21 November 2022, masa do gempa bumi di wilayah Cianjur, jala godang do korban jiwa dohot harta benda di masyarakat sekitar termasuk maruasni HKBP. Patuduhon na dohot dohita makilala si taonon nasida, Minggu sadarion 4 Desember 2022 di Sude Permingguan, papungu pelean khusus dohita kantong ungu, lao mengurupi dongata nahona gempai, anggiat marhitei, boi meringankan si taonon nasida. Tatang yakkon ma asa Sude korban margogo huhut benget manaon na masai di bagasan asi dohot holong ni tuhatta. Rapat para halado partohonan. Selasa 6 Desember 2022 pukul 19 WIB, maringanan di gereja patu paut do rapot para halado partohonan HKBP Romaun, lao manusun program kerja dohot anggaran tahun 2023. Pinangido tu sude parhalado partohonan asa mandahoti rapoti. Rapat huria. Sabtu 10 Desember 2022 pukul siawib, maringanan di gereja ta patu paundo rapot huria na ni dohotan ni sude parhalado partohonan, dewan-dewan, ketua seksi, utusan kategorial, badan audit, yayasan Sinantam, panitia Ramangun Center, dohot utusan Ganupwik 3 halak. Tuaka peserta rapot asaro mendohoti rapoti jala tepat waktu. Persembahan tahun atau pelian tahun. Nungasahat hita tu bulan Desember tahun 2022. Ruas nama ngelehon pelian tahun 2022 Holland 32,54%, dope sian 2.674 keluarga. Pinangido tuaka ruas naso pasahat pelian tahun na boi ma di pasahat marhite sitiwawek, manang langsung tu kantor sekretariat gereja jala boi do ditransfer tu rekening ruhuria. Persentase wek naung pasahat pelian tahun boi ma dijaha di harotas tikting na pinarade ni huriata. Ruas na tambah. Minggu sadarion tajala do gabe ruas na tambah 5 keluarga. Peres Manalu Sarjana Teknik, Ivana Rukmana Boru Sinaga SGZ, Rap dohot sahalak Iana Kona Sida, Rosian HKBP Sangata Resort Sangata, alamat Jalan Pulau Mas 8 nomor 10 Sia, RT 8 RW 11, Kayu Putih Jakarta Timur, Wek Pulau Mas Kampung Baru. Tuhata mama masu nasida gabe keluarga na denggan di tonga-tongata, tarlumobi di joloni tuhata. Barita Natal. Aka barta dohot kegiatan Natal, boi mata jaha di harotas tikting, manang di web HKBP Rawamangun. Perayaan Natal diakoni sosial. Perayaan Natal diakoni sosial patu paotado di hari Rabu 7 Desember 2022 pukul siawib, maringanan di gereja. Sude aka ama dohot ina nama balu, anak nasopot somarama somarina, aka seksi diakoni sosial dohot perwakilan situa sian ganubwek, niundang asaro mandohoti Natali. Penerimaan Satuan Pengamanan atau Satpam. Gereja membutuhkan 3 halak pegawai Satuan Pengamanan, Satpam. Syarat dohot hatot tuan boima dijaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Info lebih lanjut, boima menghubungi sekretariat gereja. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung di parade ni huriatta, di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahan sangap di Gorna.
Songonima tikting dihuriata Minggu Sadarion. Tapasonang maruhata martangi yang mahita.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamua manami nanami nang dihita saluhutna horas madihita. Jala masuk mahita di Advent napa duahon. Di tonga-tonga ni huriata laho manomu-nomu hatutubuni Tuhan Yesus. Selamat Advent madihita saluhutna. Di hamua manami nanami nang dihita saluhutna dipakulingi debata duhita marhite hatana di Advent napadua honon. Ima sian surat ni Apostel Paulus madapoton huria Filipi bidusada mamuka maisian ayat 3 rodi ayat 10 sada. Filipi bidusada ayat 3 rodi ayat 10 sada. Songono mahatan debatan natar surat disi tapa itu ma dibagas rohat tabi. Mauliate hudok tu debataku ganup huingot tamu. Toktong manang sadi hari pe hutang yakon hamu sudena sian lasni rohaku do huula tangyaki. Huingot saur muna tu berita nauli sian mulanai sahat ro di nuaing. Apalaon ma posni rohaku. Nang upuka ulaun nadinggan di bagasan hamu. Patuluson nidoi sahat ro di arini Kristus Yesus. Tamado songoni rohaku midahamuna sude alana di bagasan rohaku hamuna. Airap partohap di asini roha natuawido hamu. Saluhutna dina tarhurungi ahu. Nang dina hutariasson jala huodolhon barita naulii. Ai debatado saksiku dibalgani siholhu midahamu sude mangihutton pangisi ni Kristus Yesus. Jala odo hupangido naing ma lam sumurung holong ni rohamuna marurat di parbinotoan dohot dinasa panibangon partodion. Laho manakasi narumikoti asa polin hamu. So partuk Tuhan sahat rodi arini Kristus. Asaramos hamu marparbue hatigoran marhite Yesus Kristus bahen hasangapon jala puji-pujian di debata. Ima sahatna di hamu amanami nanami nang dihita saluhutna aduk sada suku-suku dihita. Momen manang partikiat dia do di ngolum di tonga-tonga parsauran pardongan saripeon dohot ianakon manang di tonga-tonga ni keluargai nasobui halupa honom muna. Tentu selalu merdala do partikian. Unggodang ma momen nasobui halupa hon natumua sian no poso. Waktu peristiwa apakah dalam hidupmu yang tidak gampang atau mudah dilupakan, yang selalu kita ingat? Ado alus nainong partikiat dia do molo rapak do molo ngama baru ibana ba olodo sipata gabetari luate
Alai molo sikop dope. Pada pola tari lui bana. Alai olo sipata mekel. Partikiat dia do. Molo di suku songoni ragam do partikiat si A do si B. Dan bui marduk dos. Molo sada halak olo do di dokoni bana. Molo akan oposo di dokoni bana momen waktu saya dilamar Nina. Waktu dia menyatakan cintanya Nina. Molo dia ka nama dua momen ditik itu pahopuku na parjulu sibuan goarhu ui alai partikian ni na tahilala macailas rohata hola tujol mape boi doadok partikian ni bohado tu debata momen partikian dia dok di bagasan ngulutan nasoboi halupa horotta marhite haporsiota. Asalam marsihohot kita di Tuhani. Tidok marhite hatani debata sadarion di Filipi daktar halubahon Apostel Paulus. Huria Filipi, adikpe Huria Naiparo. Al adong surung-surungna, adong sada partikian nama cayarka. Na patuduhon na marsihohot na sida jala patuduhon habadiaun ni Huriai. Jala omma nanaing sirenu konota di apen na padua honon. Karena setiap minggu-minggu Advent yang kita jalani di 4 Advent ini ada mutiara-mutiara berharga untuk kita lakukan, untuk kita renungkan kembali di dalam hidup kita, menantikan kedatangan Kristus Yesus. Ahado didok Apostel Paulus ima naparjolo mangulu di bagasan habadiaun nasaur dohot debata. Hidup di dalam kekudusan dan persekutuan dengan Allah. Terbaik kita doa dia. Amanginang. Terbaik kamu doa dia kamu. Tak terbaik kita badia. Mulum mana tapi kita mundur seminggu tu pudi na di hari minggu dan salpu satu sadarion marlaut dosa tu hita nampat nam mata menang pamangan nam pikiran nang roha marlaut dosa do alai dada ima baik kita sudat roh tu joluni debata. Sejak kejatuhan manusia ke dalam dosa, tidak ada kesempurnaan lagi untuk melakukan apa yang menjadi kehendak Allah. Tetapi di dalam kehidupan kita, kita dituntut bagaimana untuk kudus. Iya do. Asabui marmulu nabadia, parjolo didok. Marsahur mahamu dohot debata. Bagaimana kita bersekutu dengan Tuhan. Bagaimana hidup kita dekat dengan Tuhan. Karena hanya dekat Tuhan sajalah kita merasakan ada proses pengkudusan itu terjadi. Alak na jonok dohot debata tadaun nama dirina, tadaun nama pangalahona, tadaun nama pakatayonna. Halak na jonok do debata totu mapajong cukup persauran rap do debata.
Didok apostol Paulus mauliate hudok tu debata ganup hu ingot tamu. Toktong manang sadi hari pe hutang nyakok kamu sudena sian lasni rohaku dohula tang nyaki. Ai huingot saur muna tu barita nauli. Ai huingot saur muna tu barita nauli. Hurian name meddo Filipion. Totu songon hurian na baru jongjong. Gudang do hantaman, gudang do namaralo. Gudang do nagabe penggoda. Mabay sega huriay. Totu molo gudang hantaman ikon adong do nasay mga jara-jari ibana. Songon dana na met. Molo dana na met. Wado molo dana na met ikon sulangon. Begini caranya makan. Begini caranya minum. Begini cara berjalan. Huria Filipi songon itu. Alai nampe gudang tantangani dada madok gabe madabu nasida tuaga dosa mangulawor jala mangoloi. Aha nanidok parpoda nalipe. Mereka tetap setia di dalam iman. Mereka tetap berpegang kepada firman Tuhan. Maka kekudusan itu terjadi. Hidup kita juga demikian. Amanginang. Molo naing damedo keluargata. Toktong ma. Ipajongjong parsauran di pardongan Saripion. Semakin jarang intensitas pertemuan di tengah-tengah keluarga, maka semakin rawan keluarga itu terhadap hantaman. Semakin jarang dibangun komunikasi di dalam keluarga, maka keluarga itu semakin murah atau mudah diadakan adu domba, dipecah belah. Tetapi semakin mereka bersekutu, maka keluarga itu juga semakin solid dan kuat. Tarimangi majo tiap penon. Sedia jok mahita. Saur rabdot yana kota. Ai dio wamang ai wama anak koku ngabel ga ngamar majai be seseda ngai jabuna be tohodo di jabuna ada madok sudat rotu tu jabuna tu tuana tohodo adong dibangun di san alaida ada madok dang robe tu jabuni omakna isodo naneng idauta membangun di dalam kehidupan kita persekutuan itu yang membuat kita semakin kuat sebagaimana kita membangun persekutuan di dalam Kristus Yesus membuat kita semakin kudus. Napa dua ho namanginang adong naunik dison. Didok pola do piga hali didok istilah hata ingot dohot masihol. Ingot manangyakon. Ingot dohot manangyakon. Molo taida di bagasan nguluta. Molo ingot tita tu debata. Ahado na parjulu taulahu. Molo topu mamang inang hudul-hudul hita. Topu ingot tita tu debata. Rotu rohatta, rotu pikiratta. Aduna parjulu taulahun. Hah? Eulu topu hita, hudul-hudul taringot tu debata. Parjulu ha,
molo so martangiang mengalului bibel. Itu kan? Molo tepu ingot tita tu debata, molo soi merhua lapar pudi. Molo so martangiang mengaluli bibel. Molo martanging terlopit tangan do. Molo mengaluli bibel itu rijau do hala. Buat tojo bibel han ninna. Tu apa sih pung? Ninna. Biar ada upung baca. Sadana ya ha. Maret deh. Itu redeni parto dionido. Tange deni nama sama saya. Molo ede nama sama saya. Na ingot may bana tu mantan halit na. Ayo kan molo ingot tu mantan halit na kana bebalu. Ede ima. Alai molo di hapor siauna ingot ibana tu mantan ama dia de. Molo masih hol homuse. Kan itu molo hapor siaun. Di sini kita lihat bagaimana Rasul Paulus benar-benar mengingat jemaat Filipi. Molo didok mangingot di si totu dada holan selintas di bagasa pikiranna. Alai ditikina mangingoti adong ma peristiwa nakin horong-horong nagabe parningotan di bagasan ngoluna. Sian parningotani tubuh ma di bagasan ngolui ima sihol. Molo ingot tita totu masihol hita. Molo ingot tita tu yana kota songon naliling dang martelepon. Songon naliling dang dipakulingi tubuh ma sihol ni roha. Buat jo HP ni opung. Madua asau telepon jo. Seperti lain ini. Kok lama kali enggak pernah telepon. Sia sihol ni rohai tubuh mah gerakan hati. Di bagasan nguluta. Molo tu keluarga nunga songoni. Bohahita tu debata. Masih holdo rohata tu debata. Ingot dohita tu debata. Mari kita bangun di dalam kehidupan kita kerinduan bersekutu dengan Tuhan, kerinduan untuk dekat dengan Tuhan. Karena dengan kerinduan itu akan membangun kehidupan kita yang lebih indah. Sia sihol ni rohai muncul manang yakon. Dan tarbain Apostel Paulus ala ni sihol ni rohana, ala na ingot ibana jala sihol rohana bergerak rohana laho mandapot to daktar bain ibana mandapot ton ala tarhurung ibana. Ahado nabui mengalahkan lintas waktu. Ahado nabui melompat di bagasan lintas waktu. Nasobui membatasi di dia peibana maringanan. Mulu natar hurung tentu jolma natar hurung dan bui mengidana di luar. Ala adong tembok. Ahado nabui mengalupat si temboki menembus ima tangyang. Doa dengan kesungguhan hati menghancurkan segala tembok-tembok kebencian dalam hidup kita.
segala tembok-tembok kerinduan dalam hidup kita. Dipatuduhon apostel Paulus doi tinatar hurung ibadah alai tangiangi dipatolhas tu debata. Hidup kita juga demikian amanginang. Molutuk pedau peparata tangiangi. Saat do tangiangi. Unang ragu hita ay dibigay Tuhani doi. Saat do tangyak itu paparakina dao di luatan. Unang ragu hita. Ditangyak ta saat do tangiang ni naporsiai. Tu hasahatan na ima peparat. Napatuluhon atong di bagasan ngoluta na mangulu di bagasan habadiaun dohot ingot manangyakon gabe tubuh suihol ni rohan napatuluhon ulahumma lomo ni roha ni debata ala Tuhan itu mengiring-iring ngoluta. Bagaimana kita melakukan apa yang menjadi kehendak Tuhan. Sampai huria namet huria Filipi dada sudat nasida papatarhon nasinuru ni debata. Alai baliksa menunjukkan keunggulan. Songon nasomal tadok kecil-kecil cabe. Aduh. Mulut cabai rawit, apalagi cabai setan. Holan di alang otik marhua. Adong do hasurungan na kan? Mulut cabai rawit na gelengi, adong do hasurungan na kan? Mep pe alay siap. Itu kan? Filipi pe mep pe alay adong keunggulan na. Dia mai sumurung di bagasan holong. Marurat. Ramos marparbui. Itu luhali. Sumurung di bagasan holong. Kalau didok sumurung di bagasan holong. Totu dak kolong boti. Dak kolong na didok nasing. Kolong na marpabuat di bagasan diri. Alai tutudo nasida sumurung di bagasan holong memperhatikan sesama mereka, memperhatikan juga di dalam kehidupan orang-orang lain. Lasdoroha di bagasan Kamis, Jumat, Sabtu, Natwari di Patu Pama. Kunjungan tu sudah gugu. Tak kepeng nai. Atipe saya ulu do halak mamereng. Hepeng nai kan. Alay na rikot dia do. Dipakulingi. Adong mana saya itu matangi si bana. Dina kunjungan ni kami mau lihat mamang ngarohamu. Ketepatat tahun nasalpu sieni kami. Tahunon sieni tong. Itor tarilu ibana dingo ibana 1 tahun. Nunga di bahasa-bahasa Tuhan hosah nguluat diau. Atik pe peak. Atik pe markursi roda. Apa yang terjadi? Hidup kita juga dipanggil supaya menunjukkan kelebihan di dalam imanmu. Sumurung di bagasan holong. Anggo saru pada holong ni rohata. Dohot hala nasumanada Kristus Yesus. Dia do labani. Parlumobi atau pautama.
Natal diakoni. Tuaka na somarama, somarina, na babalu, do na sudah gugu, na matua. Holong ni roha doi. Nang nuaing pe. Molo mangulahun holong godang do tantangan. Molo marpungu peliat tujulu marpungu peliat pehita tu korban gempa godang do tantangan. Ias do roha mangaleon nampe adong hata nama dok hacit mula tangan mangido umacitado mula tangan mangalean acit do mangido alai umacitado ihomai inna muse umacitado tapat upah marite holong ni roha nuaing di sado AKBP patu pahon tu korban gempa patu duhon holong ni roha namar parbui do nguluta napa duahon di dok marurat lam togu marurat ibadah. Ketika firman Tuhan bertumbuh di dalam kehidupan kita, tidak hanya tumbuh saja, tetapi benar-benar berakar dalam. Ketika berakar dalam dia, maka firman Tuhan itu akan semakin kuat dalam hidup kita. Dan perilaku kita juga. Malo mahita mangurum diri. Malo mahita mengarajai diri. Dakolan marurat, dakolan magudang, alay dido, ramos marparbue. Ayang goso marparbue do, taingot ma na dido ni Tuhan Yesusi. Taringot tuhawara, naso marparbue. Adidok Tuhan Yesus, tabamay. Tabamay. Bakar. Hidup orang percaya tidak lepas juga dari hidup yang berbuah. Isomma nanaing idauta di hamua manami nanami ngulu namarhaba diaun asa di bagasan ngulu namarhaba diauni dipakulingi dohita nang marhite hatan debata di Galatia ono sia. Ahado didok di Galatia ono ayat sia. Alai unang marnalu jahita mabahin nadinggan ay namanggotil dohita muse ditikinai anggoso pargali hita nuay. Amanginang dohita salut na ngulu di bagasan abadiaun hidup kudus dalam penantian Kristus bukanlah hidup yang pasif tetapi hidup yang aktif menunjukkan buah-buah yang baik dan benar. Karena itu marilah dalam hidup kita di Advent yang kedua ini tetap menjaga kekudusan, persekutuan kita dengan Tuhan, persekutuan kita dengan keluarga. Tetap ingat dan mendoakan. Di dalam mengingat itu ada kerinduan diberikan Tuhan dalam hidup kita. Mengingat Allah, mengingat keluarga kita, sehingga muncul aksi kita mendoakan mereka. Ingatlah, kuasa doa itu dapat menghancurkan segala tembok-tembok pemisah. Dang marisuang hamu ganup manugut lopit tangan. Tujulu ni debata
mangido akana denggan tu paparamuna atik pe sipata tapitor maralus tapitor dilihat di bata napatuluhon di bagasan hatan di bata. Milikilah hidup yang berbeda dengan yang lain. Naso porsea di Tuhan Yesus. Ikonadong do suruk-suruk ta. Sumurung di bagasan holong ni roha. Marurat kita di bagasan Kristus Yesus. Ramos marparbue. Ido tadani ngulu namarhabadiau. Amin. Martangnya kita. Ali jahuba na marhabangsa di Banua Gijang. Nahuso bahami di bagasan Kristus Yesus. Nama jauh hami asa marngulu marhabadiaun di julum. Bayi maro Kristus Yesus padua lihon. Ajari mahami Tuhan. Marsaur di julum. Marsaur rabdo keluarga nang humaliang. Ajari hami Tuhan, toktong ingot Tuho. Toktong ingot di parsauran nadinggan di bagas corom. Toktong ingot di tonga-tonga ni keluarga. Uhud manang yakon. Asa di bagasan sihol ni rohai. Ulahun nami malomo ni roham. Gabi sumuruk kami di bagasan holong ni roha. Sumuruk kami marurat di bagasan hatam. Jala marparbue. Ido namasa di huriam Filipi. Nang mamasa di bagasan ulu nami. Alani Tuhan pasu-pasu maruas ni huriam. Akayanakon nami pahupu nami. Natongon di bagasan menghadapi ujian semester. Saya parbisuki ma Tuhan. Lehon ma parbinotoan. Lehon ma patas ni roha. Asa dapat na pinarsita nasida. Na mangaluli parkarejo ape. Katudu ma Tuhan akan adenggani. Na naing marhot ribe. Homa na patuduhon rokat nasida Tuhan. Asa jongjong pardongan saripion nasida. Homa na mamasu-masu nasida. Diaka keluarga muda nama kirim di parbue ni bortian. Pasu-pasu ma Tuhan. Saya seorang madat dana ditikina di tonga-tonga pardongan saripion nasida. Asa maralus tangiang nasida pangiduan nasida. Gabi gadalas ni rohana. Diaka manami nanami pasu-pasu manasida. Diaka ulaun nasida. Tarumobi laho manomunomu. Di parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Paria hami padu ngotor dinami Tuhan. Nang diaka kegiatan-kegiatan Natal. Di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu mai. Pasu-pasu akka ganup punguan-punguan. Di ruas ni huriam. Asa pakeommu mai. Gabe sumurung di bagasan holong ni roha. Uju di bagasan hagalion ruas ni huriam. Tatap ma Tuhan pargugui. Oma nama bain na dinggan. Di bagasan ngulu nasida. Mangguguh nasida. Molo di bagasan sitaonon. Arsak habut ni roha. Apu lima nasida. Dina di bagasa parsahi tope Tuhan. Jama jala pargugui nasida. Lehon hama malum di nasida. Tarlumobi di Binpres Manulang, Suryani Burusaragi, Eni Agustina Buruta Barat, STP Napitupulo,
Gerhard Gurning, Pantas M. Sunurat, Loren Sihombing, Torang Marpaung, Gimbal Dolok Sari, Jauti Siagian, Budiman Sihite, Fridolin Simanjuntak, Dewasa Tanjung, Gita Boru Pangaribuan, Ferdinand Manurung, Nyonya Tambunan Boru Tagaul, Ari Marbun, Dopang Manurung, Nyonya Pardede Kartina Boru Sitohang, Pantun Huta Barat, Tri Wahyuni, PP Nababan, Arnold Pribadi Barimbing, Nyonya Nababan Boru Sipahutar, Dahlia Saryani Boru Manihuruk, Janes Manurung, Nurmani Boru Sihombing, Samuel Lumbanggaul, Beni Daniel Marpaung, Amang Sintua Speu Tasoit, Inang Nyonya Siahan Boru Sitanggang, Las Maria Boru Panjaitan, Malaiki Alvaro Nahesea Tampu Bolon, Nyonya Damanik Siti Nurlina Boru Manurung, KM Sihombing, Sintua Evangelis Nyonya Te Pasaribu Boru Sianipar, TP Simanjuntak, Siti Mawar Silalahi, Aldi Aritonang, Nyonya Tambunan Esterlina Boru Simanjuntak, Nyonya Baster Manurung Boru Waruan, Amang Sintua Mulia Simanjuntak, Maruhum Tambunan, Amang Sintua Daulat Sitompul, Nyonya Nenggolan Magda Boru Sitanggang, Naomi Boru Tobing, Nyonya Sitohang Boru Tampu Bolon, Pesta Tampu Bolon, Nyonya Tampu Bolon Boru Simanjuntak. Yahuba perdenggan bahasa na uso bahami di bagasan Kristus Yesus, macetorop do ruas ni huriam tongon di bagasan parsahiton, dulu ma Tuhan, ape hom matangamu nabadiai, mamangalehon ahisaron na sida, mamasuk nasida doho ubat na ipangan nasida. Sodak kom mabuhim tu nasida Tuhan. Dapotan gugu nai baru manasida. Dia kaparhalado ni huriam. AKBP rau mangunon. Pasu-pasu masalu parhalado ni huriam partohonan. Nang naso partohonape. Asa tahu nasida marhalado marhubas di jolom. Pasu-pasu parsauran nami o Tuhan, Tuho mau pasata mi pasikop mai, gabe hasangapon di guarmu nabadiai di bagasan Kristus Yesus. Amin. Kapuji matuhata, marhite ede nomor 510 hut papungu pilihan. Nama saring ade
jong-jong Tabasap mapiliata tu adu pandebata, tapauduk marohata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banagi jang hodo haroroan ni saluhut silun lehun na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehomi tu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di colom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasea kami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gurang ni silenon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banagijang say pinarbadi amaguar. Say ro maharajaon mo. Say saud malomo ni roham di banatongoon songon na di banagijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian panga. Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata mulak mahamu di bagasan dame dohot las niroha. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Didopakko Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di parsaur homa damena tutodim. Amin. Amin. Di hamu amanami nanami hanggido iboto nami. Kami sadok parhobas siat tonga-tonga ni huriata HKBP Rawa Mangunon, Padita Situa, pemain musik, song leader nang dohok multimedia pasahato tuhita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita sudena, horas madihita.